Hola mis super, hiper, mega, estupendamente fabulosos amigos, bienvenidos a mi canal. Como pueden ver en el título, este es mi primer video en este canal, así que voy a empezar presentando. Mi nombre es Henry Antonio de León y tengo 23 años de edad, aunque la mayoría de personas dicen que leo de menor edad. Y bueno, eso me favorece a mí porque es mejor, me veo más joven. Y aparte de eso también me pongo a pensar y digo, ¿será que me he pasado de la pubertad aún? No importa. Ahora empezaré a hacer nuevos videos en YouTube, esperando contar con todo su apoyo y espero que todo me salga bien. Les diré 3 razones por las cuales se deben de suscribir a mi canal. Número 1. Estaré realizando diferentes actividades en mi canal como vlog, tags, retos y todo lo que se me vaya ocurriendo. Si les gusta, pues déjenmelo saber en la cajita de comentarios de mi canal aquí abajo. Número 2. Estaré pendiente de todos sus comentarios y sugerencias para la realización de mis próximos videos. Número 3. Como pueden ver, no tengo nada de experiencia en esto, les voy a ser sincero, pero lo que sí pueden estar seguros es que daré lo mejor de mí para poderles entregar un contenido de calidad. Bueno, esto era algo que siempre había querido hacer y pues no me sentía listo ni preparado, pero por algo se empieza y aquí estoy. Para ir finalizando y no aburrirlos con tanta paja acá, los invito a que se suscriban a mi canal aquí en la parte de abajo y que le den al botoncito que aparece, que es una campanita, para que reciban las notificaciones cada vez que suba un video, y esperando a que todos ustedes me apoyen y juntos podamos formar una gran familia. Les diré